babanan tali. Bilang wali di mano tingga, kok lai buliah Arif datangi. Aku lai, baby. Oi, Mak Uwo. Lagu pamatian, Om Son. Hah? Om Son kan itu, macam awak sanang-sanang, oh, pamatian. Nah, bah, apo, Bro? Apo lah, Alai? Bah, caro. Pulang, Alai. Urang Cino, kiro dari awak tu. Dari awak tu. Ambo takicuah dibueknyo, inyo ruponyo kamanakan Om Son. Manjadi cinto, biaran awak, biaran kiro, ati lah kanai kawa juo. Biaran awak, biaran kiro, ati lah kanai kawa juo. Sampai grogi tu Debi dia mamikian suaro satu, suaro tigo. Apo nan jadi Debi? Oi, nona manga kamari, siapa nan mancari? Nona nan manih siapo namo? Kok lai buliah Arif batanyo. Nona nan manih siapo namo? Kok lai buliah ambo batanyo. Mantap. Atau sia lai? Aha. Siti Rohana atau Debi? Mano lai, Pak? Oi, Mak Uwo. Sia namo nan sabananyo ko, Mak Uwo, ah? Tapi kecek Siti Rohana. Abih ko barubah lo lagu sakali lai, sia namo lai? Hah? Om Son? Sia namo sabananyo, Om Son? Kalau di rumah Siti Rohana. Kalau di sekolah baru Debi Tisna. Tambahnya SMA gitu. Nak Sena. Kalau di pentas tu dia batuka-tuka namo. Ambo takicuah dibueknyo, inyo urang awak disangko Cino. Gara-gara salah manyangko, padahal ambo manjadi cinto. Biaran awak, biaran Cino, hati lah kanai kaba juo. Biaran awak, biaran Cino, hati lah kanai kaba juo. Biaran awak, biaran Cino. Masih bersama Devi di sini. Iya, Bang Arif. Alias Siti Rohana. Iyo, kok jangguang diri, batumpang urang tamunyo. Nan kuriak rampai, manantang aluan-aluan, saiyo hati jo jantuang, nan lain denai harapkan. Denai, denai.